8.4 miriona tāra tōna uara, ā, kei te whakapuarihia e Te Papa Tongarewa tōna whare toi hou ki a Ngāi Tūmatanui āpōpō. Hei tā Te Papa, koinei te āhuatanga nui kua tau ki Te Papa Tongarewa i ōna tau 20. I paku tirohia e Te Rina Kōwhai ā-roto i te whare i te rā nei, ā, kei reira tētahi wāhanga nui mō ngā toi Māori. He kāinga mā ngā toi o Aotearoa. We're really, we're really thrilled to be opening Toi Art this weekend. Um, we feel it has a fantastic range of exhibitions that really are about our place here in Aotearoa, New Zealand and our place in the Pacific. He wāhi hoki mā ō tātou toi Māori. Tokomaha ngā kaitoi Māori i roto i Toi Art. Ētahi kei te ora tonu, kei te mahi tonu, ētahi atu kua mate, ā, engari kei te mau tonu ō rātou mana me ō rātou mauri i roto i ō rātou mahi. Kei roto i aua whakaaturanga a Pacific Sisters, a Michael Parekōwhai hoki, engari ko te mea pai, kei roto i ngā rūma katoa ngā kaitoi Māori. Ka whakaatuhia ngā kaitoi Māori rongonui, arā ko Robyn Kahukiwa rātou ko Gordon Walters, ko Ralph Hotere anō hoki. Ki tā Williams, he whare hei whakanui i ngā mahi toi o Te Moananui-a-Kiwa. Ko te tūmanako ki ahau, ehara ko te ara kotahi mā ngā kaitoi Māori, tino maha ngā ara mā ngā kaitoi Māori. Ka taea e rātou ki te mahi toi Ā, pēnei i ēnei whakaahua, ka taea e rātou ki te mahi toi pērā i a Pacific Sisters, te waiata me te kiriata. Ko te mea nui ki a au ki roto i Toi Art mā ngā tamariki, ka kitea rātou ki ngā ara maha i mua i a rātou, kei konei ō rātou tīpuna. Kei konei ō rātou iwi. Ka whakatuwherahia ngā tatau o Toi Art e te Pirimia Jacinda Ardern a te pō nei. Te Rina Kōwhai, Te Karere.